Halo sahabat SCI, di momen kali ini ada si cantik Natasha Rizky yang terlihat lagi nongkrong dan asik makan kue loh sahabat. Saat lagi serius makan kue, Natasha terlihat grogi karena diliatin sama semua teman-temannya. Sampai-sampai Natasha mendadak batuk di depan semua teman yang melihatnya. Kamu nggak kepanasan? Masya Allah, kata ya Allah. Ikutin kata ini juga. Masya Allah. Dan perlu kalian ketahui, ternyata Natasha dan teman-temannya tersebut lagi ada rencana untuk pergi camping. Di sini terlihat heboh karena salah satu temannya tidak tahu arah jalan menuju tempat camping. Wah, ada-ada aja ya. Jadi kita mau camping nih. Ceritanya. Bawah ini ya? Tanya dong Bapak. Bapak, kemana Pak? Kalau pinus. Apa nih? Ada porter nggak sih? Ada porter pinus. Bisa bawain nggak? Kasar. Di video lain, Natasha coba memperlihatkan suasana sejuk dan suara kicauan burung serta suara gemericik air dan suara lainnya yang terdengar sangat indah. Saat malam tiba, Natasha dan rombongannya terlihat berkumpul mengelilingi api unggun sambil memasak air dan ngobrol tentang suasana malam di sana. Katanya lokasi tempat camping di sini berasa ada di negara Swiss. Malah. Di sini tahu sih, tapi ya nggak apa-apa. Enak banget adem ya. Adem banget kali. Lagi di Swiss. Oh, yang kalau payung apa? Apa? Itu apa? Handphone gue di Say. Mau main gitar, Ra? Yuk, ayo dong. Foto nih. Ya, second. Yang mana sih? Kamu lewat ya? Foto. Foto ini, foto udah. Enggak, ini lagi ini dulu. Video dulu. Wah, rencana pergi camping Natasha Rizky ternyata sangat menyenangkan ya sahabat. Gimana nih komentar kalian? Sampai jumpa lagi di video Natasha Rizky selanjutnya ya. Dadah.